Joto bike, joto bike, joto bike. Meeting phai tini nungna belai. Aboni bagwi o thani joto rangchakni khamani takhuk tei bukhuk chwngno chini o pandao success khainani bagwi amtwi songthani tongmung kobokjao hambai. Mana hari? Anu, anu. Kwrwi se. Mo bro. Mo bro. Mo Jorjola. Jorjola. Tau benti sanai mo? Jorjola tike yang Ramsora tike sanai mo tau. Laisumia tike. Already Herma o sokpaijak. Nokni bike rally tini sara Tipra gwnangwi choliwi tongo. Norok khe bwswk bwswk rok guri kha, koita bike rok wngkha nokni, 19 bai, tei khe ba, tei 17 Golaghati. Abo kisa sai khna rwdi. Belai belai hambai, media person rokno, chwngno chini tini takhuk rok tei nokni tongmani bagwi. Chwng tini chini ha bubagra, kha gwnang maya gwnang bubagra, bini dagimung bai, tai chini YTF ni Central President, borom gwnang chini Sir Suraj, bongni twidulmung bai, chwng tini sara Tripura rajyo gwnangwino YTF ni bike rally khaijagwi tongo. Abo hai kheno chini oro tini 19 Amtuli Golaghati YTF bai luajak tini bike rally khaijakha, chwng tini phungni 9ta ni simi chengwi tabuk prai 4ta hai rogo chwng tini panda barijakha. Chini panda chengma hwnkhe Chikonsora bisingni simi suru khai Latiyonsora, Koirampara, erpore Pramod Nagar, Omendra Nagar, Udan Pathalia, Kulirai, Pathalia Ghat, haikhe Koliram, erpore nini Jogoibari, Bisramganj, abo haikhe pura totally chini constituency o je khopjakmani 26 ta VC. Guri wini khe tabuk chwng hermani nokhla o haya khe playground o phaini khe chini pandano pai. Tini puilani simi tabuk sujo tei prai chwng phungo je phuru chwng report nakha aphuru chini 1000 tongmani. Lama o chwng thangwi nukha jotono bubagrani khorangno khwnajagwi, khwnawi khe hamjagwi nai kami kami ni simi lukurok ongkhorwi prai 1500 hai rok wngkha na hinwi kha khaio, aswk rok bike rok ongkhor kha hinwi. Mane teibo bari kha ta? Teibo lama o thangwi chini teibo bari kha. Bike bari. Bahai ma tongo bwskangni movement rok bahai rok. Chini bwskangni movement tei kotor wngnai, tamni hwnkha hwnkhe chini tini no sakalaijakha chini o bike rally ni bisingtwibo chini bwskang phainai 27 tei 28 o Agartala o YTMA plenary session first Bubagrani dagimung bai khaijagwi tongo. O jaga o Tripura hasteni joto sikla rokno kobogo phaidi chini plenary session o phainai khe jogdan rwphaidi tai khwnapaidi Bubagrani kokno. Tini je o je bike rally khainai jaga, kunu kunu thairogo kunu hai kebeng borok. Aw, belai kheno hambai takhukno nini belai kheno khwnathok question khaimani bagwi. Chwng tini swk jora twi puilani phungni simi suru khai tabuk sarik jora chini panda pairwma digi o chwng tabuk swk jora twi kunu kebengmung malailiya, chwng jotono naithok khainai khe nokni ongkhormani theke panda paiswk jora twi ekdom kaham kwrwng kheno chini o pandano paikha. Ani mung Bablu Debbarma, ang YTF Sipahijala District President. Hambai.